วยมันจะน้อยกว่าเขาเพราะว่ารับมาแพงมากถามช่างลองเนี่ยลองถามช่างมาที่บอกโอเคช่างมาจอได้ก่อนได้จอที่ตรงนี้ได้ถ้าสมมติคือช่างมาจอถ้าสมมติว่านี่มาได้แล้วก็ต่อทำเป็นตุ่มแล้วต่อปักอ๋อถ้าสมมุติจะให้ช่างมาจอตอนแรกช่างก็มากล้าแอนบอกว่าสายตัวนี้อันเดียววันพรุ่งนี้พอดีตัวเองต้องทำงานพักเที่ยงผมมันต้องเชื่อมกับเอานี่เป็นเอานี่เป็นว่ามันขายที่ฝากไว้ผมจะดูข้อหาเป็นร้านเดือนถ้ามันได้แล้วจ่ายรายเดือนจะได้ก็ว่ากันของห้องค่ะงานแต่งหรือว่ามันเป็นงานแต่งแหละเดี๋ยวว่าเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่าช่างกับค่าที่ซื้อน็อตเพิ่มอ่ะซอยซอสเค็มๆก่อนค่ะไม่ต้องเค็มมากค่ะมีไข่เยอะๆ Very violent เดี๋ยวได้แล้วค่ะได้เลย100 baht for this, yeah? You know how much chicken I could buy for that? Insane. Fried with pandan leaf, soy sauce sprayed on after, and white pepper. A lot of white pepper. So pandan leaf makes it really crispy. The pandan leaf is good out like that. I've never had these before. I've eaten most of the bugs here, but not from the bamboo tree. They're quite small. They really don't taste like anything other than soy sauce and white pepper, to be honest. It doesn't taste bad. It's a nice little snack. No off-putting flavor at all. It's just different. Not as good as grasshoppers or crickets. The little crickets are really good. Busy place? Starting to get that way. Walking street pie, North Thailand. Eating bugs. Alright guys, there it is. Crazy things I do. It's actually really good. Best thing I've eaten today. And I've had good food already.